Nkhani zosiyanasiyana zimene zokhudza dziko lathu lino, program imeneyi ya Timvetse. Nthawi zonse ndimakhala ndekha, timakhala ndithu anthu angapo mu studio muno, ndipo lero ndithokozenso kwambiri foti ndi akuluakulu angapo mu studio muno. Kuyamba tili ndi Mr George Kasakula. Tikulandireni, bwana Kasakula. Tithokoza, zikomo. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi Mr Humphrey Mvula. Tikulandireni, bwana Mvula. Zikomo kwambiri. Ndathokoza. Komanso tili ndi Mr Kelvin Mpekasambo kuchokera ku Lilongwe. Tikuthokozeni, Mr Mpekasambo. Ndakuyamika kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndithu ndi nkhani tsiku la lero kunati kuli nkhani ndithu zingapo, koma tafuna kwambiri tiyamba kuyambirana ndi nkhani imene tikuona kuti tikayang'ana mmasamba mchezomu, kuyang'ana malo apa ndi apa, taona anthu makambirana ndithu, akambiranapo ndimene akhala kukambirana. Tifa timvetsese bwino nkhani imeneyi. Nkhani imeneyi ndiya taona Jesse Kabwira, iwowa ngati ofalitsa nkhani za chipani cha Malawi Congress. Tikudziwa masiku apitawa kunali convention, adasankha kukhala ofalitsa nkhani za chipani chimenechi, ndipo taona masiku angapo apitawa anatenga atola nkhani kupita kukayendera ntchito zingapo zachitukuko madera angapo mchigawo chakumwera. Ndiye taona anthu ayankhulapo nkhani zosiyanasiyana. Ena akuyamikira kuti ayi, mwachita bwino, pakufunika kuti inuyo pokhala kuti ndinu mbali ya chipani imene chili chotinso chikuyendetsa boma, ni mbali imodzi ya Tonse Alliance, amene muli amodzi mwa amene mukuyendetsana boma, mayenera kuti mukhale patsogolo kumaona ntchito zikuyenda bwanji. Pamene ena akuti ayi, si mmene mapanga zimenezi akabwira, inu ndi achipani mukhale kumbali. Zenizeni za nkhani imeneyi, anthu amvetsetse ziti pa nkhani imeneyi? Tiyambe ndi nkhani imeneyi. Tiyambire kwa Mr Mpekasambo, poti mwandiyandikira. Chabwino, ndimaona ngati muyambira. Mafana ndiyambire kutali. Koma Yeah, wamutafuna kuiponyera. Ayi, tiyambire. Tiyambire. Nthawi nkanyamata. Nthawi nkanyamata. Ndizodabwitsa kuti zikutero, komabe pena sizodabwitsa, chifukwa nanga si tikuthamangira ku zisankho? Chabwino. So aliyense amafuna aoneke kuti apa nditere, apa nditere, apa nditere. Koma mwina nkofunika kuwunikira nako pang'ono. Maganizo anga ngakuti, ndikoti kuona kwanga, chipani chilichonse, ndingoti kapena kuti kuno ku Malawi, timagwiritsa ntchito imene amanena kuti political government. Pali maulamuliro osiyanasiyana. Mwachitsanzo, ku United Kingdom umene uja amati mfumu, ndi chifukwa amati kingdom. Ku Swaziland amati kingdom, ndiye kuti amagwiritsa ntchito chilamulo chodzera ku ufumu. Koma kuno ku Malawi, 1993 ngati si 92, tinapanga chisankho choti tikhale ndi zipani zambiri. Koma tikamati zipani zambiri, ndiye kuti tikugwiritsa ntchito anthu andale ochokera ku zipani. Ndi chifukwa chake Dr Chakwera sakadakhala president wa dziko lino akanakhala kuti ma delegates a Malawi Congress Party sanavotere nkuwasankha kuti ifeyo ngati chipani cha Malawi Congress Party tasankha inuyo kuti mukatiyimirire pa mpikisano pa chisankho o wa mtsogoleri wa dziko lino. Tiyambire pamenepo. Amene aja adakasankhidwa ndi ma delegates a chipani cha Malawi Congress Party. Mwanimvetsetsera? Chabwino. Inde, tinali pa Tonse Alliance, munali zipani zambiri zinazo, of course zatulukatuluka, ndanakayi kuthamangira ku chisankho. Koma anthu akamaloza, ngakhale pokavuta paja, pamene paja panali izizi, ndizoona, panali tambala wakuda chimene chili chizindikiro cha chipani cha Malawi Congress Party. Ndizoona zimenezi. Ngakhale onse amene ali mu alliance muja anavomereza, chifukwa ku chisankho kuja.